kennslu þarf alltaf að nota nýjustu tækni og náttúrulega leið og tæknin breytist með upplýsingatæknibyltingunni, þá bara mjög mörg tækifæri sem kom inn og við eigum bara að nýta okkur þau. Það fínt að geta notað upptökur og slíka miðla til þess að svona dekka viðfangsefnið, en það verður þá að nota skólastofuna sem þetta gagnvirka rými til þess að ögra nemendum. Þegar ég var að byrja að kenna fyrir rúmum 30 árum, var að kenna hljóðfræði, þá var maður að reyna að teikna upp myndir af munnholi og talfærum á töfluna. Nú hefur maður þetta allt á netinu, maður hefur myndir, hreyfimyndir, alls konar, maður hefur hljóðdæmi og svo framvegis. Þetta bara allt annað. En ég held að það sé áskorun fyrir okkur að nota þessa miðla og nýta þá vegna þess að nemendur okkar lifa og hrærast í þessum heimi, þannig að við erum ekki vera hrædd við að nýta þessa tækni nýjungar. Vinna á tilraunastofu eða vinna á vettvangi, fara svona út og taka á hlutunum og gera mælingar. Þetta gerir nú ekki auðveldlega gegnum netið. Þú getur ekki gert verklega efnafræði á netinu, alveg svo þú getur ekki eldað á netinu. Þú verður að gera það sjálfur. Eitt sem við höfum gert að bjóða upp á til dæmis bara beinar útsendingar úr tímum þar sem að nemendur sitja heima og eru ekki raunverulegi þáttakendur í því sem að gera. En ég held að við getum nýtt það til þess að gera nemendur virkari kennslustundum og til að dýpka efnið, en ekki til að koma í staðinn fyrir kennsluna. Í okkar samtíma þá skiptir máli að nýta sér einnig þá möguleika sem þessi nýja tækni býður upp á, en það verður að gera það markvisst. Maður getur nýtt sér upplýsingatækni mjög mikið og hún getur verið mjög gagnleg. En það maður kannski að passa það að upplýsingatæknin taki raun ekki yfir, þar að segja að maður nota hann ekki einfaldlega vegna þess að hún til staðar. Svona persónulega samband að hittast og ræða saman, það kemur ekkert í staðinn fyrir það. Í vendikennslu þá hugmyndin að kennarar standi ekki og haldi fyrirlestra, heldur að þá koma nemendur undirbúnir í tíma og þegar þeir hitta kennara að þá þeir að vinna með efnið. Upplýsingatæknin orðin svo mikill hlut af lífi okkar að við hljótum að nota hana í allri kennslu okkar. Upplýsingatækni, hún skiptir að mínum að þetta gríðarlegu máli af því möguleikarnir eru svo margir. Ég held að kennslan sé að þróast í rétta átt, en við þurfum að vera duglegri að grípa tækifærin sem gefast okkur. Og þetta viðfangsefni sem við stöndum frammi fyrir. Hvernig grípum við þessi frábæru tækifæri til að auka menntun og breiða út menntun með nýrri tækni? Góðir kennarar vekja áhuga nemenda á námsefninu, en hvetja líka til þess að gera sitt besta. Ég held að það sem tryggir gæði í kennslu séu aðallega að maður nær til nemandana. Sem nemandi líður mér sennilega besti tíma þegar þessi tilfinning vaknar, þegar maður búinn að fatta eitthvað. Þegar þetta moment kemur, þá líður kennaranum held ég best. Galdurinn á bak við það að vera góður kennari að finnast gaman að kenna, hafa áhuga á nemendum sínum og vera andum að þeim gangi vel og þeir skilja efnið. Það skiptir miklu að glæða áhuga nemenda og kveikja áhuga þeirra á fræðigreininni. Fá þá til þess að rannsaka sjálfur, fá það til þess að læra meira. Fyrst og fremst þarf kennari að bara þykja vænt sína námsgrein og sína nemendur og vilja nemendum sínum vel. Lykillinn að því að vera góður kennari fyrst og fremst að hafa áhuga á árangri nemenda og leggja sig fram að vilja hjálpa fólki að læra. Ég held að umfram allt snúist þetta væntumþykju og virðingu fyrir faginu sínu og löngun til að miðla því áfram til annað. Góðu gestir, innilega velkomin á Flugtak Háskóla Íslands í edX og það virkilega gaman að sjá hversu mörg ykkar eru hér samankomin í dag. Og þetta var nú skemmtilegt myndband sem var sett saman hér og við fengum að sjá í fyrsta skipti. I would like to especially welcome Mark Rudnick from edX. Mark is Director of Partners Success at edX, and we are very pleased to have you here and with us, Mark. And we have been discussing
some of the opportunities with edX this morning, and we look forward to your speech here later this afternoon. I will now proceed in Icelandic. Eins og mörgum kunnugt edX alþjóðlegt samstarfsnet háskóla rekstur opinna netnámskeiða sem bandarísku háskólarnir MIT og Harvard leiða. Það mikill heiður fyrir Háskóla Íslands að vera boðin þáttaka í edX, en einungis háskólum sem standa framarlega í alþjóðlegum samanburði boðin þáttaka og Mark hefur einmitt lagt mikla áherslu á þetta í samtölum núna í morgun. Með samstarfinu gerist háskólinn virkur þáttakandi í þeirri hnattrænu þróun á sviði háskólamenntunar sem tilkoma samstarfsneta á borð við edX hefur í för með sér. Þáttakan einnig leið til að miðla upplýsingum styrkleika og sérstöðu Háskóla Íslands á alþjóðlegum vettvangi, en jafnframt tækifæri til að efla notkun upplýsingatækni í námi og kennslu við skólann og miðla upplýsingum nýja kennsluhætti. Með þátttökunni hefur Háskóli Íslands aðgang að þeirri miklu reynslu og þekkingu sem felst í samstarfsneti edX. Tilgangur samstarfsins að auka framboð opinna netnámskeiða sem kölluð eru MOOCs, Massive Open Online Courses, í því augnamiði að auka aðgengi að námi, efla notkun nýrrar tækni til kennslu í háskólanámi og þar með þróa kennsluaðferðir í takt við tæknilegar og samfélagslegar breytingar sem að eiga sér stað. Tækniþróun hefur áhrif á háskólakennslu eins og aðra þætti samfélagsins. Tæknin breytir því hvernig nemendur hugsa, hvernig þau læra, hvernig þau leita lausna og hvernig og hvaðan þau afla sér og nota upplýsingar. Tækniþróun hefur einnig gríðarleg áhrif á það samfélag og atvinnulíf sem við að búa nemendur undir. Háskólar allan heim þurfa að þróast í takt við þessar breytingar. Gildi háskólamenntunar minnkar síst við þessar miklu tæknilegu og samfélagslegu breytingar, því spár gera ráð fyrir vaxandi þörf fyrir sérhæfðara starfsfólk þegar framlíða stundir. Af þessu þurfa háskólar að taka mið og þróa námsframboð sem býr nemendur undir þátttöku í sífellt tæknivæddari heimi. Tækninýjungar á borð við edX nýtast í þágu menntunar með ýmsum hætti. Þær geta til að mynda nýst til að ná til hópa sem af ýmsum ástæðum eiga ekki greiðan aðgang að menntun bæði innanlands og allan heim. Á sama hátt getur edX gagnast sem vettvangur til að koma þekkingu innan Háskóla Íslands á framfæri til mun stærri hóps en áður. Síðast en ekki síst veitir þáttaka í samstarfsneti háskóla eins og edX dýrmætan aðgang að upplýsingum og sérþekkingu á þröngum sviðum sem skiptir ekki síst máli í litlum samfélögum eins og hér á landi. Eitt mikilvægasta hlutverk háskóla að vera samfélag þar sem fræðimenn og nemendur úr ólíkum áttum hittast, kynnast og skapa sameiginlega þekkingu. Mikilvægt því að við beitum tækninýjungum í þágu þeirra markmiða og leggjum áherslu á að skapa gott námssamfélag þar sem nemendur úr ólíkum áttum vinna og læra saman, læra að leysa flókin verkefni, þjálfa gagnrýna hugsun og hitta fjölbreyttan hóp fræðimanna og fagaðila. Galdurinn og viðfangsefnið sem við stöndum frammi fyrir að grípa öll tækifæri sem tæknin býður upp á, en fórna aldrei virkni nemandans í náminu né námssamfélaginu sem við höfum skapað hér við Háskóla Íslands. Aðdragandinn að þátttöku Háskóla Íslands að edX hefur verið nokkur. Árið 2012 skipaði forveri minn í embætti rektors, Kristín Ingólfsdóttir, nefnd til að kanna og meta kosti opinna netnámskeiða fyrir skólann.
Þá þegar var hópur kennara og nemenda byrjaður að nýta sér í einhverju mæli kosti opinna netnámskeiða í kennslu og námi og hefur sá hópur farið ört stækkandi á síðustu árum. Kristín dvaldi síðan við edX á haustmisseri árið 2015. Háskóla Íslands bauðst í framhaldinu að vera formlegur þáttakandi í samstarfsnetinu og í dag fögnum við og göngum formlega til samstarfsins með því að kynna fyrsta námskeið Háskóla Íslands í edX. Og það er gaman að segja frá því að Jóhannes Heinlein frá edX kom einmitt hingað fyrir ári síðan og nú einu ári seinna erum við komin á þennan stað. Fyrsta námskeiðið er The Medieval Icelandic Sagas í norrænum miðaldafræðum þar sem Íslendingasögurnar verða í öndvegi og það fer mjög vel á því. Góðir gestir, leið og ég fagna upphafi samstarfs Háskóla Íslands og edX vil ég einnig þakka öllum þeim sem lagt hafa hönd á plóg við undirbúning samstarfsins. Gerð edX námskeiðsins fyrsta og dagskrárinnar hér í dag. Megi þáttaka Háskóla Íslands í edX verða allri kennslu þróun við Háskóla Íslands til góðs fyrir nemendur og kennara og þar með íslensku samfélagi til hagsbóta. Og nú er komið að því að opna vefsvæði Háskóla Íslands hjá edX og ég geri það hér með því að þrýsta hér á og hérna kemur það. Og það er Iceland X. Þetta er mjög fínt. Now, allow me to introduce Mark Rudnick, who is our next speaker. Mark is Director of Partner Success at edX and has worked directly with a number of edX partner institutions and course teams to guide them in building excellent courses for the edX platform. Mark is particularly interested in leveraging the global reach of edX and its partners to bring innovation to education around the world. Again, Mark, we are very pleased to have you with us here today, and I warmly welcome you here to the podium. Thank you very much. Thank you, everybody. Thank you, Rector John Atlee, for the warm welcome, Pro-Rector Steinem. On behalf of edX, I want to personally thank you and for welcoming me here to represent edX and to officially join you in this launch event with the University of Iceland. I have just really been blown away in the last 24 hours that I've been here by the warm welcome that I've received and the way that the team has really supported me. My wife, who is joining me for the weekend for us to do some travel in Iceland, which we've been looking forward to for a long time, she arrived early this morning around the same time I was leaving the hotel. And I asked her how her trip was, and she said, the trip was fine, but people here are just really, really nice. She said, even the bus driver asked me how I was doing and told me he was really excited to meet me. So I said, yeah, I've experienced the same thing in the last day. So so thank you for that, and I'm really thrilled to be here to represent edX and to together officially kick off what I know is going to be a really engaging and fruitful partnership together. We are really excited at edX to partner with the University of Iceland, an institution driven by the belief that knowledge should have a wide impact in order to bring the university's expertise in Icelandic society, industry, and history to our community of edX learners all over the world. I'd like to take a few minutes now just to introduce edX slightly to this community and to share a few thoughts on what I see as the potential for this collaboration together. edX is a nonprofit
online learning destination founded by Harvard University and MIT in 2012. Our mission is to reimagine education, and that's centered around 3 key pillars. The first is increasing access to high-quality education for everyone, everywhere. See if I'm, there we go. The second pillar of our mission is to enhance teaching and learning on campus at the universities that we work with, as well as online. And finally, to advance teaching and learning through research, and to really enable our partner universities to conduct high-quality research with the work that they're doing with edX. As the world's leading nonprofit online education platform, edX is deeply committed to open access and to quality. As part of that commitment, we release our platform to the world through open source technology, allowing educators and technologists to build learning tools and to contribute new features to create innovative solutions that benefit students everywhere. Our platform has been adopted by institutions around the world, many universities, and also serves as the national education platform in France, Israel, and Russia, among other places. Through this partnership that we are announcing today, the University of Iceland joins a community of 130 of the best global universities, working together to offer open education to 14 million learners and counting from every country around the world, including several thousand already, and hopefully many more to come from Iceland. The foundation of edX's success is the relationships it has with its universities. Joining the edX consortium will enable the University of Iceland to bring the best of this great institution to the world. The first course to be offered on medieval Icelandic sagas is a great example of how the university can take advantage of edX to share what is unique and exciting about Iceland with learners globally. We hope that future courses and programs will emerge that highlight the best faculty, research, and academic programs that the university has to offer today and in the future. The partnership will also enable educators across the university to experiment with new ways to teach through cutting-edge technology. Joining the edX consortium will allow for the University of Iceland to engage with global innovators and thinkers to learn and evolve together. I've already understood in the last day in meetings with folks from the university how important international connections are here, and I'm really excited to help work together with the university to leverage those strong collaborations that already exist with university partners that you have today, as well as create new ones with universities in the edX community. By using the edX platform for residential students here on campus, we hope that you will be able to innovate your teaching practices with novel approaches to education, to create rich and engaging learning experiences for current and future students of the university. Many of edX's partners leverage this opportunity to develop new capacities for teaching and learning innovation on campus, and we hope the University of Iceland joins in that movement as well. At edX, our goal is to drive evolution in higher education around the world, and we are thrilled that the University of Iceland will be joining us in that endeavor. We are excited for all that can be accomplished together. Thank you very much. Góðu gestir,
Innilega velkomin á þetta Flugtak þátttöku Háskóla Íslands í edX. Ég heiti Steinunn Gestsdóttir, ég aðstoðarrektor kennslumála og þróunar og sem síðasta innleggi í þessum hluta dagskránar ætla ég að fjalla aðeins helstu tækifæri sem við sjáum í því að taka þátt í þessu samstarfi við edX. Síðan langar mig bara að benda ykkur á að eftir mitt innlegg verður hlé og eftir það tekum við málþing eins og var auglýst, stutt málþing þar sem við förum yfir helstu tækifæri framundan og næstu skref í þessu samstarfi. En núna þegar við hefjum samstarfi formlega þá gaman að segja frá því að eins og Jón Atli nefndi hérna í innganginum að þá akkurat 1 ár frá því að Jóhannes Hænlein sem einn af stjórnendum edX kom til landsins og kynnti edX mjög rækilega innan skólans. Hann hélt hérna opna fyrirlestra og marga fundi með stjórnendum og kennurum og nemendum og það sem mér fannst algjörlega frábært að sjá og eiginlega seldi mér þessa hugmynd var þessi ótrúlegi áhugi sem var á þessu samstarfi bæði meðal nemenda, kennara og stjórnenda. Og það fullvissaði mig að háskólasamfélagið sæi edX sem spennandi viðbót og stuðning við kennsluþróun við skólan. En eins og hér hefur komið fram, þá edX einn helsti vettvangur þar sem að almenningur sækir sér opin netnámskeið og námskeiðin eru þekkt fyrir að vera af góðum gæðum og bjóða upp á vel skipulögð námskeið. Og með þátttöku í þessu neti þá tekur núna Háskóli Íslands í þessari þróun að breiða út þekkingu enn fremur og opna háskólan fyrir fleirum en nú Það eins og hefur komið fram hérna mikill heiður fyrir Háskóli Íslands að hafa verið boðin þáttaka í þessu neti. Enda lögð áhersla á að netið vaxi ekki of ört til að tryggja gæði allra sem að hafa aðkomu að því. Þegar við íhugum þessa aðkomu og þetta samstarf þá skipti okkur máli augljóslega þau gæði sem eru falin í starfinu en ekki síður að hérna að sérstæða netsins sem meðal annars falin í því að það ekki rekið í hagnaðarskyni eins og sum önnur, þar að segja að þetta non-profit starf. Einnig það þessi gæðastimpil sem fylgir því að bjóða fram námskeið á vegum edX. Eins og fram hefur komið í orðum Marx, þá mikilvægt upp úr að velja vandlega inn þá skóla sem taka þátt og tryggja með því viss gæði, auk þess sem að það visst gæða eftirlit með þeim námskeiðum sem eru boðin fram á vegum netsins. Þess vegna viss gæðastimpil sem fylgir því að vera boðin fram á vegum edX. Og núna þegar Háskóli Íslands býður fram fyrsta námskeiðið innan skamms á vegum edX, þá bætist Háskóli Íslands í flóru edX námskeiða á heimsvísu. Og það færist í aukana að háskólakennarar nýti opin netnámskeið eins og í edX í tengslum við eigin námskeið og sem stuðning við eigin kennslu. Þannig að nú geta kennarar allan heim nýtt það efni og þá sérfræði þekkingu sem Háskóli Íslands hefur fram að bjóða í sinni kennslu. En það sem mig langar að benda sérstaklega á eða ræða stuttlega hérna í dag eru nokkrir meginpunktar. Það að segja hvernig aðild að edX mun kynna Háskóla Íslands bæði á alþjóðavettvangi og innanlands. En það meira en bara kynning því að þarna fáum við líka tækifæri á að miðla raunverulegri þekkingu, bæði alþjóðlega og það eru mikil tækifæri líka á að miðla betur þekkingu innan Íslands. Eins og Mark kom inn á í sínu innleggi þá sjáum við þetta líka sem mikilvægan lið í að styrkja notkun upplýsingatækni í kennslu og ekki síst hvað varðar fjarnám. Og svo að lokum eru nokkrir viðbótar tækifæri fyrir nemendur að geta nýtt edX í sínu námi sem við langar að lýsa stuttlega. Eins og fram hefur komið þá þróun upplýsingatækni að breyta okkar daglega lífi og sannarlega bæði námi og kennslu og starfsemi háskóla almennt. Það mjög mikilvægt að Háskóli Íslands, starfsfólk og aðrir kennarar taki þátt og taki virkan þátt í slíkri þróun og séu vel upplýstir stöðu og möguleika sem eru til staðar hverju sinni. Og edX var einmitt stofnað í þessu augnamiði, þar að segja var stofnað af MIT og Harvard á sínum tíma, gagngert til þess að þróa nýja kennsluhætti í samræmi við tæknibreytingar.
Hvað varðar kynningu á fræðum erlendis, þá augljóslega fáum við þarna tækifæri til að koma okkar þekkingu á framfæri. Við sjáum fram á og munum bjóða að lágmarki 5 námskeið sem verða boðin fram á vegum edX á næstu árum og þá á hverju sinni. Fyrsta námskeiðið miðaldabókmenntir verður kynnt hérna síðar í dag og það verður einmitt fjallað sérstaklega það þessu stutta málþingi á eftir hvernig gekk að búa til þetta fyrsta námskeið. Síðan munum við gera sennilega 1 námskeið í einu eftir það, þangað til við erum komin upp í að lágmarki 5 námskeið sem verða þá í boði alþjóðlega fyrir nemendur allan heim. En það líka þessir möguleikar á að nýta edX innanland sem við erum ekki síður spennt fyrir. Kennarar munu hafa tækifæri á að nýta edX í sinni eigin kennslu til að bjóða annaðhvort námskeiðin eða hluta námskeiðina fram í gegnum þetta net. Það líka viss tækifæri í að bjóða fram annars konar kennslu eða fræðslu í gegnum edX sem beint að fólki hér á landi. Við höfum séð mikil tækifæri þessu til dæmis til að styðja við nemendur sem eru að koma inn í skólan. Við vitum að nemendur koma mjög mismunandi vel undirbúnir og þetta gefur okkur tækifæri til þess að styðja betur við þá sem þurfa aukinn undirbúning með það sem þeir hafa fengið. Þetta gefur okkur líka jafnvel tækifæri á að sérsníða námskeið til að búa nemendur undir viss fög eða vissar fræðigreinar. Það sem algengt að nemendur þurfi aðeins betri undirbúning en þegar þau koma inn í skólan. Við hugsum líka þetta sem tækifæri til að ná til vissra hópa sem hafa kannski ekki haft nægilegt aðgengi að skólanum og þá augljóslega erum við helst að horfa til þeirra til innflytjenda eða annarra sem hafa ekki íslensku sem fyrsta mál, að það líka tækifæri til að ná til með fræðslu og kennslu. Og síðan augljóslega getum við útbúið þarna efni, bæði fræðandi og alltaf fræðandi vonandi, sem að fólk getur þá annarkvort nýtt sér sem hluta af starfi eða bara í leik. Þannig að tækifærin eru mörg, en þau eru ekki síst á sviði kennsluþróunar. Því að þátttaka Háskóla Íslands í edX ekki síst liður í því að skapa vettvang sem ýtir undir samstarf þróun kennsluhátta innan stofnunarinnar. Eins og eru auðvitað margir kennarar, námsbrautir og deildir að nýta upplýsingatækni í kennslu með margvíslegum hætti. Og margir eru reyndar, eins og við ræðum á málþinginu, nú þegar að nota opin netnámskeið inn í sinni kennslu. Þannig að fyrir kennara við Háskóla Íslands edX leið til að kynna fyrir þeim það sem að gerast á alþjóðavísu og taka þátt í þeirri þróun. Þetta aðgengi að sérfræði þekkingu sem innan edX hefur nú þegar reynst dýrmætt og þessi þekking mikilvæg í því þegar við núna reynum að þróa alltaf áfram okkar eigin kennsluhætti fyrir okkar nemendur sem eru hér á staðnum. Þannig að þetta sjáum við sem stuðning við þróun kennsluaðferða og framsækna nokkur upplýsingatækni í kennslu. Og svo að lokum, hvað varðar nemendur, augljóslega snertir það sem ég búin að vera að ræða hér kennsluþróun, allt nemendurnar okkar, en þessi þáttaka í edX getur auðgað nám nemenda með margvíslegum hætti. Til dæmis sjáum við nú þegar að nemendur nýta sér opin netnámskeið til að styðja við þeirra eigin nám og þá oft til þess að dýpka einstaka þætti í sínu eigin námi og geta þannig sniðið námið betur af sínum eigin þörfum og óskum. Að því leyti geta opin netnámskeið verið dýrmætur stuðningur við staðnámið. Einnig opnar þetta möguleika á að bjóða fram fleiri námskeið í fjarnámi og að nota þau námskeið sem fyrir fjarnáma og auka þannig námsframboð. Það mögulegt að taka opin netnámskeið til eininga en það fer þá bara eftir óskum hvers og eins skóla og það ákvörðun hvers og eins skóla en náttúrulega eitthvað sem við getum velt fyrir okkur. Ef það yrði ofan á myndi það augljóslega auka framboð námskeiða og jafnvel gefa okkur tækifæri á meiri sérhæfingu því að við vitum að sem lítið námssamfélag í litlu landi þá sérhæfing eitt af því sem að veitist okkur stundum erfitt. Þannig að rétt í lokin til að fjalla næstu skref
við munum opna fyrir skráningu á fyrsta netnámskeiðinu í dag, fyrsta edX námskeiðin okkar eins og fram hefur komið. Það verður kennt seinna á vorin en fólk getur byrjað að skrá sig strax í dag. Við munum síðan í kjölfarið kalla eftir hugmyndum frá kennurunum okkar næstu námskeið og einnig munum við bjóða bráðlega upp á kynningar á því með hvaða hætti kennarar geta nýtt edX í tengslu við sitt eigin nám. Þannig að ég bið ykkur bara að hafa augu og eyru opin fyrir þeim tilkynningum. En það er alveg ljóst að það eru mörg tækifæri og við eigum eftir að skapa næstu skref. Þau verða augljóslega ekki tekin nema í miklu samráði og samstarfi við allt háskólasamfélagið. Fyrsta skrefið í því samtali og til að marka veginn fram á veg þetta málþing sem hefst hérna eftir hlé. Þannig að ég hvet ykkur eindregið til þess að staldra við og vera áfram með getið. Þar munum við heyra örkynningar frá kennurum og nemendum notkun upplýsingatækni og opinna netnámskeiða í kennslu. Við munum heyra aftur frá Mark og svo munum við heyra frá honum Hjalta Snæ sem hefur borið hitan og þungan af því að þróa fyrsta námskeiðið sem opna verður í dag. Þannig að ég þakka ykkur innilega vel fyrir komuna. Frábært að sjá hvað komið margir hér í dag. Ég ætla að ljúka þessari kynningu á að sýna ykkur kynningamyndbandið fyrir fyrsta námskeiðið og eftir það tökum við stutt hlé áður en við hefjum málþingið. En þá bara ljúkum við þessu hér. The sagas connect us to the distant past. Even though they were written 1,000 years ago, readers can still engage with these stories. They can really enjoy the bromance between Njáll and Gunnar in Njálls saga. And they can feel the rage that Gudrun feels when Kjartan marries another in Laxdæla saga. The sagas demonstrate a strong literary culture in a vernacular language during a time when most of Europe's books are still written in Latin. These stories teach us, just like other folk tales from other cultures, about the values and ideals that Icelanders hold dear. And you can also find them all across Scandinavia. These kind of ideas are things like how to treat a guest in your home, or how to deal with someone who has harmed you, with violence and without. Or even the unique role that men and women play in guarding the family honor. The sagas have long been praised as early antecedents of literary realism. And yet, when you read them close enough, you find that these stories are teeming with the supernatural. Ghosts, demons, the undead, and all sorts of scary figures. Unlike a lot of other medieval literature, the sagas of the Icelanders are stories of not only kings and princes and knights and princesses, but also the wealthy and the poor, chieftains and slaves, and women and children. The Icelandic sagas are a unique instance of a medieval literature where you can watch how an entire society comes into being and develops from scratch. It's a decentralized social order with no executive power, so the individual himself is responsible for the upkeep of justice and his own welfare. You should take this class because it's fun! Icelandic sagas, the Íslendingasögur, are a great place to start if you want to get into exciting culture, snappy dialogue, great insults, exciting action sequences, and you can go from there to stories with talking dragons, poems of love, and stories like the maiden sagas, where women are not going to take any crap from men.